partir du XIIIe siècle, après la croisade contre les Cathares, le comte de Toulouse, Alphonse de Poitiers, va décider de la création d'une bastide. Donc les habitants vont venir peupler cette bastide. Il se trouve qu'au fur et à mesure des années, cette bastide va être tantôt sous le joug du comte de Toulouse, tantôt sous celui du comte de Foix. Au XVe siècle, la bastide est donnée à un seigneur qui est sénéchal du comte de Foix. Et ce sénéchal du comte de Foix est protestant. Et il va convertir donc tous les habitants de Calmont au protestantisme. Et c'est là que commencent donc les guerres de religion. Et Calmont va connaître une grande tragédie pendant les guerres de religion, puisqu'on sait qu'en 1625, le village est entièrement détruit, pillé et incendié. Il ne reste plus rien. Il est incendié par les catholiques qui veulent reprendre justement la ville qui est aux mains des protestants. Donc Calmont doit renaître de ses cendres. Calmont connaît une deuxième tragédie en 1875, le 23 juin plus précisément, à cause d'une crue immense qui va également détruire Toulouse, un peu plus en amont. Donc en fait, la rivière qui est l'Hers, qui coule jusqu'ici, le 23 juin 1875 va gonfler avec la chute des neiges dans les Pyrénées et également il y a à ce moment-là énormément de précipitations. La rivière va gonfler et va monter encore plus haut que les tours. Et donc forcément ici à Calmont il y a énormément d'habitations qui sont détruites, on en recense plus de 200 qui sont détruites et également le pont qui est juste derrière moi va également être détruit. Ce pont-là qu'on voit est très moderne, il date de la deuxième moitié du XXe siècle. Et aujourd'hui, cette rivière qui paraît toute tranquille est régulée grâce bien sûr à la présence de barrages un petit peu plus en amont de la rivière. Et aujourd'hui, cet endroit offre un lieu idéal pour se reposer et surtout pour pêcher. Il y a également un sentier de randonnée qui part de Calmont et qui va sur cette rive-là jusqu'à Mazères ou qui repart par l'autre côté jusqu'à Sainte-Gabelle.